Les fausses jumelles, vidéo 60, conclusion numéro 1. Il m'est apparu nécessaire de scinder les conclusions en deux parties. Celle concernant la France est plus abondante. Peut-être y a-t-il davantage de choses à dire, qui sait. Il n'a été nulle part question au long de ces lignes de refaire l'histoire, mais plutôt de s'appuyer sur des faits, des situations, des constats, des références pour modestement accroître, adoucir la compréhension de deux mondes si différents. Les opinions, quand elles figurent, n'engagent que leur auteur. Ce qui est fait n'est plus à faire, ni nécessairement à refaire. Les USA ont fait exploser la première bombe atomique, envoyé le premier homme sur la Lune, inventé le premier ordinateur, le premier laptop, le premier smartphone, le microprocesseur le plus rapide, possède la première armée du monde, le premier budget de la planète, la première monnaie et système bancaire, les plus grandes universités, la mondialisation du commerce, bref, les États-Unis sont la première puissance du monde, c'est dit, pour le meilleur et pour le pire. Son ennemi juré, soviétique, puis russe, mène la danse macabre de la désinformation, fake news, fermatrol. On ne peut pas être mauvais partout. Machiavel est un enfant de cœur quand le bon Dieu de l'orthodoxie fricote avec le diable. James Madison, l'un des pères fondateurs de la Constitution américaine, écrivait à Thomas Jefferson dans une lettre datant de 1787, diviser pour régner, cette règle corrompue, propre à la tyrannie est, sous certaines conditions, la seule politique qui permettra à une république d'être administrée par de justes principes. C'est dire, la France, dans tout cela, est la toupie ivre qui ne maintient son équilibre qu'en tournant dans le sens de la gravité ou du bilboquet, entre les mains du gamin, encore maladroit, dont seule la longueur de la corde assure la sécurité pour ne pas prendre la boule sur le haut du crâne. L'Amérique, point d'ancrage, archétype jamais contesté du monde occidental, garantit le positionnement de ses satellites par sa rationalité anglo-saxonne, sans rupture, jamais avec son passé.